2012 азы Цӕгат Ирыстоны сфидар кодтой хъалонтӕ исыны ног фӕтк. Ныхас цӕуы хӕдбар адӕмыл. Фарстайыл ӕрдзырдтой семинары. Фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады специалисттӕ радзырдтой ӕмбырды архайджытӕн ног уагӕвӕрдты гӕнӕнты тыххӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хуыйӕн машинӕ, арӕхстджын къухтӕ ӕмӕ хъуымацы лыггагӕй рауайы ирон национ уӕлӕдарӕс. Соситы Зӕринӕйыл цӕуы 29 азы. Хуыйын рагӕй уарзы. Ӕртӕ мӕйы размӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ куысты фӕрцы байгом кодта ӕцӕг сфӕлдыстадон ӕрмадз. Хи куыст чи кӕны, уыдоны хыгъдмӕ уал йӕхи бафыста, уый фӕрцы та йӕ къухы бафтыд мӕгуырдзинады ныхмӕ программӕйы фӕлгӕты социалон контракт бафыссын. Афтӕмӕй ӕппӕт хъӕугӕ нырыккон ифтонггӕрзтӕ балхӕдта. Хуыйын разгӕмттӕ, мыдыкъус, чындзӕн йӕ кӕлмӕрзӕнтӕ, йӕ фындзмӕрзӕн. Тынгдӕр уӕй кӕнынц сӕрбӕттӕнтӕ ӕмӕ орнаментимӕ чи сты, уыдон. Уыдонӕн хуыздӕр цӕуы сӕ уавӕр. Сылгоймаг ныртӕккӕ ис сывӕллонгӕс отпусчы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы-иу рӕстӕг сывӕллӕтты хъомыл кӕнын ӕмӕ уарзон куысты архайын ӕппындӕр зын нӕу, уӕлдайдӕр та Зӕринӕйау дӕ куысты бынат дӕ хӕдзары куы уа, уӕд. Уыимӕ нӕдӕр хъалонты инспекцийы басгӕрстытӕй ӕмӕ иварӕй хъӕуы хи хизын, нӕдӕр тӕрхондоны равзӕрстытӕй. Афтӕмӕй чызг йӕ куыстӕй у райгонд. Мӕн ӕрӕджы скодтон ацы самозанятый хабар. Уӕд райдыдтон хуыздӕр куыст кӕнын. Балхӕдтон мӕ кусӕн дзауматӕ, машинкӕтӕ, цыдӕриддӕр мӕ хъуыди, уыдон ӕмӕ кусын райдыдтон. Йӕхи куыстуат кӕмӕ ис, уыдонӕн сӕ бон цӕуыл у зӕрдӕ дарын ӕмӕ сын цы гӕнӕнтӕ ис ныртӕккӕ, уый тыххӕй Кировы районы амалхъомтӕн радзырдтой фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады, амалхъомадӕн ӕххуысы фонды ӕмӕ куыстуат ИК Бизнес-консалт-ы специалисттӕ. Семинармӕ ӕрбацыд районы дыууын цӕрӕджы. Се хсӕн Соситы Зӕринӕ дӕр. Сӕ архайд у алыхуызон. Кӕмӕ хъӕрмуӕттӕ ис, чи фос дары, чи та хӕдтулгӕтӕ цалцӕг кӕны. Информационная поддержка. Ӕнӕмӕнг хъӕуы цӕрджытӕн информацийӕ баххуыс кӕнын, радзурын йӕхи куыстуат кӕмӕ ис, уымӕн профессионалон ӕфтиӕгтӕй хъалон цас у. Ӕнӕмӕнг ӕй хъуамӕ зоной, кӕм ӕмӕ цы хуызы йӕ у хуыздӕр бафидын. Уыцы лыстӕгдзинӕдтӕ дарддӕр ӕнӕмӕнг бахъӕудзысты. Специалист ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хибарӕй чи кусы, уыдонӕн снысан кодтой дыууӕ хуызы хъалон. Йӕ бафидын аразгӕ у, сӕ товар сын чи ӕлхӕны ӕмӕ лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны, уымӕй. Кӕд хицӕн адӕймаг, уӕд хъалон у 4%. Амалхъом кӕнӕ юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдон цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ бафидой, уыдонӕй та 6%. Уыцы хъалон бафидӕн ис мобилон уӕлӕфтуан Мой налог-ы ӕмӕ банчы уӕлӕфтуаны. Уымӕй уӕлдай ма хъалонты федералон службӕйы сайты сӕрмагонд фарсыл алы фиддон дӕр хъӕуы хыгъдмӕ бахӕссын. Специалисттӕ радзырдтой уый дӕр, ӕмӕ хи куыстуат кӕмӕ ис, уымӕн бар ис ӕрмӕст хиконд продукци уӕй кӕнын. Очень существенные моменты. Ахсджиаг уагӕвӕрдтӕ нысангонд ӕрцыдысты. Дӕхи конд продукци уӕй кӕнгӕйӕ дӕр дӕ ӕфтиӕгтӕ нысангонд бӕрцӕй уӕлдӕр хъуамӕ ма схизой, йӕ бӕрц 2 000 ӕмӕ 400 000 сомы. Уымӕй уӕлдай хи куыстуат кӕмӕ ис, уый дзы фыдӕбон дӕр хъуамӕ кӕна йӕхӕдӕг. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг йӕ бон кусын у фӕллойады кодексмӕ гӕсгӕ дӕр, ӕрмӕст паддзахадон службӕйы чи нӕй, уыдон. Уымӕй уӕлдай барвӕндонӕй ис пенсион фондмӕ дӕр фиддонтӕ хӕссӕн. Афтӕмӕй азы дӕргъы ӕфтиӕгты бӕрц 2 400 000 сомӕй куы фӕфылдӕр уой, уӕд адӕймаг хи куыстуат кӕмӕ ис, уыдоны хыгъдӕй ист ӕрцӕуы азы кӕронмӕ. Уӕд хъалон фидын бахъӕудзӕн ӕндӕр хуызы ӕмӕ уыдзӕн 13%. Специалисттӕ ахӕм семинартӕ аразынц республикӕйы ӕппӕт районты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, амалхъомады хъуыддаджы информацион ӕххуыс ахсджиаг у. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.